Hoy mayo empieza una guerra comercial entre China y Estados Unidos. ¿Cuál es la guerra comercial? Imatan wawqipanaykuna pasashan entre China y Estados Unidos. Imam aparikunqa yachanaykin, debes saber que ahora, justo en mayo, Huawei, la empresa de celulares que conocemos grande a nivel mundial, que ha lanzado? Ha lanzado su nueva computadora, su laptop Huawei, pero totalmente independiente de, las, de los programas, de los aplicativos que se utilizan en Estados Unidos. Entonces, ahora, no va a tener en este caso Windows, tampoco Android, que son sistemas operativos que tiene Estados Unidos. Yacharankichu manachu. Ichaqa paymi sapachallan Huawei nisqa lluqsirakamun. Imatataq kayri qallarinqa? Kunanqa imaninqakutaq kay Estados Unidos llaqtamanta, suyumanta imaninqakun kay China kay allin laptop nisqata urqumusqanwan? Yachanaykin astawapas unay pachakunaña, qayna una ura watakunaña, kay Huawei nisqataqa Estados Unidos suyumanta pacha niqku yaw, imatacha allinta urquramushanki, multata churaysakiku, nispa niqku, riki kunanqa mana yachayqa kanqañachu wawqiy, aswanpas kanqaña nuevas tecnologías que está implementando Huawei llapa tiqsimuyuntinpa. Chaymi willakuykuna wawqiy panay ichaqa noqawanqa tupananchiskama.